Au khapani tapte bu song sini manai Victoria bai sini manai kumpuni borok tamni asuk Victoria bai kumpui walai ma klaikha abo norok saimaya phana blai thangjago kaisa kumpuni video duita viral wngkha abo Victoria da viral khaikhe aboto saimaya tubukhe borok ekdin o close friend tongmani borok belai no dol kaham tongmani borok tamni bagui tini omo haike walaikha blai thangjak swkang nukha na norok Victoria tei kumpui deborma khe borok priyan kotirpra no bungmani borok tini miliwui abosi tini borok se Mahabharata chorilaijak borok se daga nanglaijak abono uanao belai no bo walaima jaga hwnkhe nim sakoro tongmani norok kumpuni video auto viral wngmani nukyak na tamokhe ang bo nugui bini ah video no puila amang chimang chaikhe wngkha kubui da wngkha chengra da wngkha sawui maya tabuk fano bwsajaro tei kubui takhe je tabuk bwsajaro je manmani kubui haino uansugo.